Мин 1997 сыллаах төрүөх Рукумов Егор Дмитриевич диэн буолабын. Мин бу Чыаппара олох төрүт олохтооҕо буолабын. Уопсайынан Рукумовтар бу Чыаппара төрүт олохтоохторо буолаллар. Мин бүгүн кыра оҕустук диэн буолар дуу, уон иккитинэ Бонжуевна 100 сылынан кини туһунан кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын. Кини мин кинини олох кыра эрдэхпиттэн билэбин, били кини балыыһа үлэһитэ, онтон мин буолан оҕо эрдэхпиттэн наһаа элбэхтик ыалдьан, олох кыра эрдэхпиттэн балыыһа наһаа элбэхтик сырытыннарбыттара. Онон Екатерина Бонжуевна олох оҕо эрдэхпиттэн билэбин диэхпин сөп. Кини кинини көрө киһи хайдах эрэ ыалдьа сытаҥҥын олус үөрэн, хаһан даҕаны мөҕөн-этэн, кыыһыран кэлбэт, наһаа үчүгэй настарыанньалаах киирэн кэлэн үөрэ-үөрэ киирэн кэлэн дьэ хайдаххын дьиэбинэн барар. Быыкаайы илиилээх этэ, кыра баҕайы илиилэрдээх, сып-сымнаҕас сылаас илиилэринэн кэлэн тутан-хабан бардаҕына киһи наһаа чэпчиир курдук этэ. Уонна укуолу олус үчүгэйдик туруорар этэ. Били ыалдьыбыт кэмҥэ сороҕор тымырын хаптайар дииллэр, онон кини хаһан даҕаны сыыһа халты биэрэн таһынан иһинэн ыытан ыарыһаҕы эрэйдээбэтэх киһи буолуохтаах. Мин биир бэйэм ону бэйэм эппинэн-хааммынан билбит киһибин. Кини кини кэпсээниттэн уонна киэһээтин бэйэм хааллахпына соҕотох орох аттыгар палаатаҕа соҕотох да хаалааччыбын сонно утары ороҥҥо кэлэн тахсан олоро түһэр уонна бу олус диэн сабынан баайарын сөбүлүүр этэ. Мин оҕо эрдэхпинэ бытык баайаннар таҥас оҥороллор эбит диэн олох билбэт этим. Ону кини балана олох сабын да иннэтин да көрбөт, кэпсиир да кэпсиир, кэпсиир үөрэр да үөрэр уонна наһаа үчүгэйдик баайан да баайан эрэ көрдөхпүнэ кэтит гына баайан баран иһэр. Онтон кэнники арыый улаатан бараммын арай биирдэ туохтаабытым эмиэ оҕотук киэһэ перерыв аҕай кэлэн олорон эмиэ баайда. Баайар-баайар онтон сотору буолбутугунан тэннээн көрөр, тэннээн көрөр, тугун эрэ мээрэйдиир онтон ылла даҕаны тыыс да барда онтон уматан өһүллэн эмиэ иккистээн мээчик оҕорон истэ. Ону мин олус харыһыйа көрбүтүм, итилик үлэлээн эрийэн-эрийэн баайан-баайан хайта көтүрэн иһэрэ буолла диэн саныы саныыбын. Улахан баҕайы иһин балачча кэтити баайан баран оҕотугар өлөн испиттээх. Ол курдук онтон иккистээн эмиэ баайан киирэн барбыта. Наар илиитин тарбаҕын интэриэһиргээн көрөр этим. Имигэс да имигэс, сып-сылыбыра олох иистэнэр массыына дьиэ курдук тарбахтара олох бэйэлэрэ арыйан оҥороллор барыта. Онон дьиибэргиир аҕай этим. Олус ыраас туттунуулаах киһи ыарыһахха сыһыанынан баҕас олох бастыҥ киһи этэ. Кини ханнык баара ыарыһах кини көрдөрөрө сразу чэпчиир, астынар уонна кини кэлэрин кэтэһэр буолаата. Катя кэллэ диэн буоллар сразу балыыһа иһигэр сэргэхсийэ таххабыт курдук буолааччы. Кырдьык даҕаны бу бэйэтин профессиятын талан сөпкө үлэлээбит дьиҥнээх үрдүк үөрэхтээх быраас да диэххэ сөп курдук киһи этэ. Кини кэриэ кыыһа, омук кыыһа буоларын биһи олох даҕаны замечайдаабат этибит билигин нууччалаан эттэххэ. Ким биир манна биһиэхэ төрөөбүт үөскээбит курдук киһини барытын билэр, барытын кытта курдук кэпсэтэр, наһаа элэккэй майгылаах үөскээн ааспыт эбит. Уонна бэйэтин үлэтигэр олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар эбит этэ. Ону кэнники улаатыма биирдэ толкуйдуур буоллахпыт дии. Урут оҕо сылдьаммыт биһиги кини эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьара уһугар онно олох да билбэппит. Ону кэнники толкуйдаан кэннэ вовремя барытыгар баар буолар, түргэн баҕайытык вызовтарга барар, кэлэр. Ол да сылдьан мин олус үгүстүк көрбүтүм. Онтон биирдэ эмэтэ дьиэтигэр тиийдэххинэ киһини дьиэтигэр оҕолорун кытта син биир оҕо курдук бииргэ тутан көрөн наһаа элэккэйдик кэпсэтэ, хайа хайдаххытый, доруобуйа хайдаҕый диэн барытын ыйыталаһан кэпсэтэр буолар этэ. Ону мин олох хойукка диэри кинини бу ыал ийэ дьоллоох дьоннор ийэлэрэ диэммин көрөр этим. Ийэ быһыытынан оҕолорун олус таптыыра уонна хас биирдии оҕотун олох наһаа үчүгэйдик кэпсиир буолар этэ. Диэ уонна кини. Бу бөһүөлэккэ эмтээбэтэх киһитэ тэйиэн суох буолуохтаах. Кини илиитэ, кини сылаас сыһыана биллибэтэх киһитэ диэн араҕас суох буолуйаанныыбын. Мин Барашкова Антонина Степановна диэммин бу Алаҕар участковай балыыһатыгар 42 сыл патронажнай сиэстэрэнэн үлэлээбитим. 71 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлэн баран аан бастаан Бонжуевнаны толоонтон сатыы киирэн ити киирбитин элэс гынан ааспытын көрөн бараммын ити пенсияҕа тахсыахтаах сотору диэбит диэбиттэрэ да эдэр баҕайы кыыс үлэлии сылдьар эбит буолта дии санаабытым. Ону биһи куруук күлээччибит кэнники даҕаны сзади пионерка, спереди пенсионерка диэн. Итинник 1971 сылтан билсиһэммит Толоон Фабыгар Вера Николаевналыын медосмотр оҥоро тахсыбыппыт. Ол тахсыбыппыт тахсаммыт уонна прививка ол тахсаммыт Екатерина Боншуевнаҕа дьиэтигэр хонон, маанылатан аҕай киирбиппит. 1972 сыллаахха Екатерина Боншуевна Алаҕар участковай балыыһатыгар үлэлии киирбитэ. Кини киирээтин кытары эргэ балыыһа дьиэтигэр уопсай дьиэҕэ олохтообуттара. Онно кэнники биһи эмиэ ол Тимофеевтар олбуордарыгар түөрт ыал буолан олорбуппут. Онно биир оһоххо оһохтонон, оттуна, астанан, үөстэнэн олорбуппут. Оччолорго күнүс уот баран хаалар этэ. Ону ол диэбэккэ күнү быһа биһи оһохпут буруота Балаҕан дьиэҕэ Тимофеевтэр балаҕаннарыгар олох оһохпут буруота умуллубат этэ. Ол кэмҥэ Бонжуевна наһаа онуманы астыыр этэ. Наһаа үчүгэйдик блины астыыр этэ. Ону билиҥҥээҥҥэ да саныыбын. Оннук үөрэппитэ элбэх уонна ас астыырга, сир астыырга, тэллэйдииргэ, тэллэйи хайдах буһарарга, маринуйдуурга Киниттэн ылбыт үөрэхпит элбэх. Биир 72 сыллаахха биһиэхэ үс кыыска уопсай дьиэ биэрбиттэрэ түөрт квартиралаах дьиэҕэ. Ол онно Люция Акулиновналыын дьэ малбытын көһөрөн, олохсуйардыы оҥостон олордохпутуна биир күн Чурапчыттан туох эрэ суоппар дуу, автобус суоппара дуу киһи кэргэнинээн кэлэрдэ. Дьиэбититтэн таһааран кэбиспиттэр этэ. Үлэбититтэн кэлбиппит чемоданнарбыт таһырдьа тураллар этэ малбыт Ытаһа түһэн бараммыт Бонжуевнаҕа сүүрэн тиийбиппит. Ол онно тиийбиппитигэр Бонжуевна уопсайынан үйэтин сааһын тухары чааһынай дьиэҕэ олорбут буолан игин уопсайдарга олорбут буолан биһигини наһаа үчүгэйдик уоскутан, сүбэлээн-амалаан хоннорбута. Уонна сарсыарда эрдэ баҕайы хонтуораҕа баран кэпсэтэн ол диэбитин төттөрү биэрбиттэрэ. Кэнники хас да хонон баран чааһынай дьиэҕэ наһаа баҕарар этэ. Кини 74-75 сыллаахха дьиэ атыыласпыта. Онно биир штатка үлэлиир буолан икки оҕону студент оҕону үөрэттэрэр, тиийиммэт-түгэммэт кэмнэрдээх этэ. Онно дьон кинини наһаа убаастыыр, өйүүр буоланнар нэһилиэнньэ даҕаны иэс биэрэннэр дьиэ тулаһан ол дьиэтигэр наһаа үчүгэйдик олорбута. Ону оҕуруот астанаан игин уонна дьиэтин үчүгэй баайдык оҥотторон киһи бары убаастыыр, ытыктыыр, наһаа сымнаҕас илиилээх, акушерка быһыытынан наһаа билиилээх, наһаа үрдүк таһымнаах үлэһит этэ. Дьонун үөрэттэрээри үөрэттэрээри оҕо көрсөөрү куоракка көһөн киирбитэ. Ол киирэн наһаа чыаппаратын ахтар быһыылаах мин куоракка киирбиппин истэн Викторынан ыҥыттаран ылан дьиэтигэр аҕалан Виктор хоннорбута. Ол онно Түүн устата үстэ чай өрүнэн чэй иһэ-иһэбит наһаа үчүгэйдик кэпсэппиппит. Ону илин өтөхтөн Бэстиркиэптэртэн саҕалаан арҕаа өтөххө дылы олох годовой отчуот курдук мин хас ыалы барытын отчуоттаабытым. Оннук чыаппараҕын аһаталаһар, оннук чыаппараны наһаа сөбүлүүр этэ. Ону кэнники Виктор күлэр буолара, эн рекордкун ким да алдьата илик диэн. Оҕолорун үөрэттэрэн, оҕолорун ситиһиилэринэн үөрэн, оҕолоро дьиэ-уот дьиэлэнэн-уоттанан кэнники кэмҥэ наһаа дьоллоохтук оҕолорун ортотугар олорбута. Уонна кэнники ыһырыыбытыгар кэпсэппиппитигэр Мин урут наһаа да эрэйдээхтик олорбут эбиппин куруук тиийиммэт түгэммэт. Билигин пенсиябын барытын бэйэм бас билэбин. Оҕолорум миигин дьиэлээн-уоттаан, бу көрөн-истэн олороллор. Талбыт туох һээкэйбин ылабын, онно онно-манна барытыгар күүлэйдиибин диэн наһаа астынарын эппитэ. Ити курдук дьону кытары үлэлээн үлэлээбиттэн астынабын. Ити кэмҥэ наһаа үчүгэй үлэһиттэр бааллар этэ Евдокия Николаевна, Ксения Исаевна, Екатерина Бонжуевна. Кинилэр биһигини үлэҕэ, үөрэххэ, олоххо көрүүлэнэрбитигэр үөрэппиттэрэ наһаа элбэх. Итинник дьону кытары үлэлээбиппиттэн билиҥҥээҥҥэ дылы сааһыран бараммын наһаа астынабын.